At tatandaan nyo lang pa rin kabarkada yo, kanitang anak-anak ko pa mo. Yan, nabe mong manulugket bayabas. Para kay kayo ni. At tatandaanan mo pa kaluguran, anyang anak tamo pa. Simpleng be alata mong problema. Mamyalong tamong tagalan, king dalan, kay batang mendilusa pa. Mangwata mong bayabas kari apong iska. Nilabas ing panahon, nikawanit may ngaragul. Ing sablang kanita, eko pa akakalingwa. Kabilis ing panahon, dieta mong enimyaliwala yun. Diyang makanyan sana, alang mi papangalingwan. Katang barkada mo kanitang panemong kainuman, miras ko ang gambengi, ipapagkwento kayo. Ilalam na ning masalang bulan, namakamis ne. Emo sana isipang migbayo, na kung enike ka. Ako pa mo rining kekang kabarkada. Ting bagay-bagay dapat tamong intindyan, uling di pamilyata na. Sana misan mi abe-abe tapa. Hey! Ilabas ing panahon, ikawanit may ngaragul. Ing sablang kanita, eko pa akakalingwan. Kabilis ing panahon, dieta mong enimyaliwala yun. Diyang makanyan sana, alang mi papangalingwan. Yun na lang, mention deng barkada yu. Deng aming mission na nga kayabe. Share this post. Thank you.